Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos presidente di Aruba Volleyball Association, nos referente na señora Mena Curiel, cu ken nos lo bay papia awe riba desaroyo di volleyball y tambe riba mas cos cu ta hopi interesante pa e mundo deportivo. Ta cu nos bay Time Out cortico asina ki ora nos bin bek, nos ta conversando cu Mena Curiel. Televidente, televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Mena Curiel. Mena, bon tardi. Bon tardi, Clarette. Danki pa e invitashon. Bon tardi, televidentenan. Tremendo. Tende, Mena, kiko ta, kiko lo bo ke mira komo kondishonnan pa desaroyo di nos deporte aki na Aruba? Wel, Clarette, einan nos a habri un porta grandi pa awe tardi. Mi ta contento cu e pregunta ei. Anto mi ta kere cu tin un dicho cu ta bisa eigenlijk jong geleerd is oud gedaan. Anto mi ta kere einan ta e parti unda cu nos. Wat Jantje niet leert, zal Jan niet weten. Awel, awel. Ban hinke tambe den e punto aki. Si, sigur, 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 sigur. Bo sa, Claret, deporte di volleyball ta deporte di ekipo, no? Anto deporte di ekipo ta, si bo, bo kere bo sa mihó ku mi ku ekipo kere men ku ora di bai desaroyá e deporte bo ta hou rekening ku por lo ménos un selekshon di diesinku atleta. Nos ta kumsa ku bintitres atleta ora papia di selekshonnan nashonal, bai na diesocho, baha na diesdos. A la fin bo ta bo ta bai biaha, si bo kere biaha ku atletanan afó pa nan haya nan eksperensia, nan ervaring, etsetera. Bo mester biaha ku diesdos atleta, esei ta e kondishon di nos madre organisashon, pero tambe bo mester bo entrenadornan, bo coachesnan, bo chaperonesnan, etsetera. Dus e ta bira difisil na Aruba kinan pa e parti ei. Pero e tardi esei no ta mi punto, mi puntonan ta otro puntonan ku mi ta haya importante. Un di nan ta e desaroyo tempran. Nos voleibolista ta kumsa eigenlijk deporte ora ku nan tin diestres, dieskuater, diesinku aña, anto ta lat. Pasobra einan nan a pèrdè hopi tèkniko i táktikonan. I den e kuadro ei mi ta kere ku deporte, tur deporte na Aruba mester, mester kumsa na skol. Mester kumsa na skol ku un programa eskolar. No solamente un bes pa aña ora tin un un programa grandi pa nan, ku a tuma lugá aña pasá i nan e aña aki tambe, pero kontinuamente tin eigenlijk kompetensianan pa tur deporte. Mester por Daniele si deporte ta prioridat pa nos atletanan. Wak Claret, deporte no solamente hunga diferente deportenan, pero e ta un desaroyo pa e hoben emoshonal, sosial, e ta un desaroyo den karakter, e tin asina hopi aspektonan ku Claret mi por kaba di menshona nan, pero mi ta kere ku pa kumsa di awe na e deporte e kondishon. Bo no ta kere ku nos mester bini, nos mester bini ku un maneho general pa deporte, unda e desaroyo vooral si ke chikitinnan ta esensial. Si bo no desaroya muchanan bon, bo ta pèrdè tur. Juist, juist, juist. Pero esei tin te maken ku si bo ker kunsa ku volleyball, bo mester kunsa ku seis pa ocho aña. Den esei un otro kondishon ta e mayornan, no? E mayornan. ta dispuesto pa hinka muchanan den volleyball, ta dispuesto, pero muchanan di edat einan no por entrená tardi òf anochi lat. Dus ta den dia, ta den weekends, ta mainta, etcetera. Nos mester hopi sakrifisio tambe pa e kuadro ei. Anto si nos kumsa tempran ku e hoben na skol, el a kumsa siña ku e deporte ta esensial pa su mes i e tambe kier bai. E ta lubidá su device ku su telefon, su etcetera ke tin, ke ta haya hopi tempran aki na Aruba tambe, Claret. Anto e mayornan ta mester hasi sakrifisio. Paso un mucha di seis pa ocho aña, bisa seis di diestres aña, bo no ta lag'é su so bai un entrenamentu. Bo tin di hib'é, bo por bai lag'é busk'é bèk, pero bo tin di hib'é. E sakrifisionan ku mi ta kere ku mester drenta den sistema di nos pueblo, unda ku deporte Clarets ta wòrdu mirá komo algu esensial, esensial. Algu hopi importante. Un otro Otro aspecto hopi importante, mi ker bin kunele, Mena, ya ku nos a tokando e punto di mucha yòn aki. Esnan ku ta train e muchanan aki mester hendenan kalifiká. No ta ken ku ta por train mucha. Bo sa esei? Lanet, Wow, wow, un punto kardinal. Mi tine tambe komo un kondishon mester ta entrenadornan sertifiká. Pasobra vòlibòl awendia a bira eigenlijk algu asina desaroyá unda ku bo mester tin konosementu di edat di mucha, bo konosementu nan desaroyo, nan desaroyo emoshonal, nan desaroyo sosial, nan desaroyo físiko, bo mester tin e konosementu ei. Dus bo mester mester tin entrenadornan ku ta sertifiká. Ta algu tambe ku ta asina importante ku ami tin un yamada na tur e e entrenadornan di hopi aña pasá i awornan etsetera, ban kumsa bèk traha riba e parti ei pasobra ku e ta esensial Claret. Bo a menshoná algu, mi sa si Claret a wak por ehèmpel e Weganan Olímpiko, vòlibòl tabata in, power vòlibòl, muchanan ku haltura, muchanan ku entrená hopi aña, muchanan ku a desaroyá nan mes, ku a mira ku deporte ta esensial i nan por bai leu den esei. Nos no ta mirando ei ainda i manera bo a bisa Claret, e mester ta algu general na Aruba. P'esei nos ta warda riba esei pa yega. No algu incidental ku de bes en kuando nos ta pone torneo etcetera, pero structural na e skolnan Claret. Esei ta e palabra, structuralmente hinká den. Siempre mester bini di un maneho. Televidente, laga nos bai pa time out kortiko asina ke nos bin bèk. Wow, nos ta papiando awe di desaroyo di volleyball hunto ku Mena Curiel. Mena, ta koftando hende ora aki. No, mi bira personal si, no. Mi keda, mi keda Netjes. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos asunto ku Mena Curiel. Mena, tin mas aspekto ta hunga un ròl si den e desaroyo di muchanan aki? Claret, bo tin un federashon di Aruba Volleyball Association, ku ta un federashon unda ku tin su responsabilidatnan, pero tin asina hopi klupnan afiliá tambe na e federashon. Anto e clubnan aki mester a bai riba nan. Ta un condicion extrem importante pasobra e clubnan aki mester pa cuminsa un lugar pa entrena. Un lugar pa entrena ta costa placa. Un entrenador pa entrena un club, wanneer bo ta bisa e certificaat ta costa placa. Dus den e momento aki ami ta boga, mi ta pleita pa scolnan, nan ta cuminsa haciendo esey, si tin scolnan cu ta haciele, habri porta pa clubnan local por entrena na un manera mucho mas financieel mas aantrekkelijk, unda nan por paga por lo menos un diesinku, 20 florin pa ora pa nan por entrená diferente ekiponan. Awor aki nan nan Claret e prijs ta riba 35 florin pa ora den lokashonnan ofisial. Anto mi ta bisa pa entrenamentu di klupnan den tur bario tin skolnan. Ban habri e porta di skolnan, duna oportunidat pa e klupnan por entrená. Anto mi ta kere esei ta kosnan ku mester por sosodé, ku mester por yuda tambe pa sosodé. Esaki lo sosodé den momento ku bin un maneho general pa deporte aki na Aruba, ku ta bai inkluí e akompaño ku mester tin di desaroyo di e mucha, no solamente físiko pero mentalmente i tambe nutrishon. Mi ke mester hala e kos ta bin ta hunga un ròl si ku mucha. Karet, nutrishon ta kasi kardinal, e manera di biba, e lifestyle, durmimentu na tempu. Pa nos krea deporte e mester ta bai bek atrobe, e mester ta na e basis, na e skolnan, unda ku deporte ta bira algu esensial den onderwijs. Mi mes ta stali for di onderwijs, pero mi ta den beroepsonderwijs, mi ta den onderwijs di básiko. Dus zekermente ku den onderwijs básiko mester bin un programa. Mi tabata na Santo Domingo, einan e skolnan ta verplicht di bai tin deportenan eskolar, ku no tin choice, ku nan mester. Anto bo ta siña e mucha hopi abilidatnan tambe, Claret. Hopi abilidatnan den tur deporte. Bo a menshona algo ku ta verplicht. Verplicht ke men bo ta mará na un lei, den e kaso di deporte, na un maneho di deporte. Absolutamente, absolutamente. Entonces ei ta algo mi ta kere ku nos mester sinta na mesa, pasobra wak, mi ta kere ku tempu di bringamentu a a mester para, sinta na mesa ku tur deportenan, wak kiko ta posibel, kiko ta posibel, anto kumsa ku un un maneho, e por ta op kleine schaal, pero un desaroyo unda bo ta bisa bo sa kiko, ban ban sinta na mesa, ban komuniká, ban desaroyá, ban traha huntu i ban stòp di bringa otro, pasobra na final di dia E atletanan lo ta perhudiká, nos hóbennan ta perhudiká. En wak, en Claret, nos tin problemanan ku droga, alkohòl, tienerzwangerschap, etsetera. Nos mester focus riba nos youths ku deporte te kaminda. Un otro aspekto mi kier a bisa bo tambe, e klupnan ta ku wak. Loke e entrenadornan òf e personanan di klupnan ta hasi ta hasi e pagonan na mes hopi biaha na mesun sako. Anto mi ta kere esei tampoco no ta duradero pasobra final di dia Si bo ke ta entrená tres biaha pa siman ku diferente ekipo, di kunsa di youth te grandi, bo ta pagando enorme bedragennan ku ta riba treshen, kuatershen florin pa siman. Anto mi ta kere ta kosnan ku nos no sa. Nos no sa ku deporte di ekipo ta algu total otro ku ora si bo tin un, dos, tres atleta ta kompetí den un deporte. Esei ta kosnan ku mi ta bisa ku nos mester sinta pa nan i sinta pa nan sigur sigur na un manera serio. Anto esei pa mi ta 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 algo ku mi kier boga pele. E otro aspekto tambe ta Claret ta voluntario no. Un tempu nos hopi aña pasá nos tin voluntarionan ku wak bo no tin aflei ni traha henter dia bo no tabatin tambe e televishon e device bo tin trabou kansá bo tin bo yunan pa wak nan pele pero mi ta kere voluntarionan ta algo ku nos mester hasi esei tambe un parti ku ta parti di nos komunidat ku trabou voluntario, bo ta mira el sigur sigur den diferente aspektonan, pero den deporte bo ta mira el tòg ménos. Pasobra e ta kosta tempu, e ta kosta asta plaka, e ta kosta bo gasolin, e ta kosta bo van alles en nòg wat. Dus tin asina hopi aktornan pa e desaroyo di deporte, di vòlibòl, ku hopi hende no tin un idea tampoko. No tin un idea ki aktornan mester. Mena, Tempo ta cortando mi ki bandanan. Televidente, loke Mena a bin cune awe tardi ta simplemente hechonan palpable cu nos mester inculca for di chikito. Cada mucha cu ta desea cu ta haci deporte den cualkier edad, y Mena tin un punto mas mas importante cu ta schoolsport, Ojalá ke por wòrdu hinká strukturalmente den tur skol aki na Aruba pa dado momento, promé ku bo bai den kampionato lokal òf lokal aki na Aruba, tin kampionato di skolnan kaminda ya i nan bo ta kuminsá mira un desaroyo si nan ta bou di direkshon di hendenan kalifiká i profeshonal. Aki poko tempu, wou, ta kiko nos lo haya? Nos no ta bai traha trahando hendenan di ora nan kaba di kaba skol unda nan ta bai? Kua e kaminda di maldat ta traha ku tapeit kòrá, anto diki. E kaminda, kaminda ku tin desaroyo manera ku debe debe ser, tin un problema masha grandi na Aruba, finansas. Finansas i nos ta kere ku Aruba ta un pais ku ta produsiendo asina hopi plaka ku mester kuminsá pensa kon ta hinka mas tempu, mas plaka strukturalmente den nos mundu di deporte. Mena, nos kier agradesido pasobra berdaderamente Tur bo puntonan ta kampion. Manera ta bisa bo a dal e klabo riba e kabes. Danki pa bo intervenshon awe tardi Mena. Hopi éksito i bo ta bai tende mas di nos.